Nina porkon, naing magdalo hata ni debata. Dina mamohali ulaw tasadarion. Di ulaw persawag matuhaw nina porwon. Marsarigan akalay ito. Hata ni debata, tuhamuna sa luhut na. Takas mapay huti-hutamu. Hima hata ni debata na tersurat. Di Yohanes 7:27. Ayat 14 sa marang kilo. Dame madihamuna sa luhut na. Jala dame na anong kiawi, ido kutinggal ko tihamuna sa luhut na. Ido hata ni debata na mapuhaling ko muna. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus na manopa na porwon dot na mga lehon gajang niumur dot paparan na dihamong didok marhite hatana dala ima tao na nila porokot tuhan muna sa luhut na dami manihamu na paparak ko sa luhut na dala dami na adorang di ko nila poron ima ditinggal ko dihamu na sa luhut na Jalo ho may mardongan kasiro. Amin. Naborong amin. Natangkas sa umadua na tabalu badokon. Apala dinakok ni mata nanyayon. Di taon marheheon. Dinoktakas na ano di marutungolu. Naborong di bagasatikyon. Siang hami hula-hula muna. Di harororani. Nawaho pasahaton ulas parpudi. Ulas sabut. Tumabatang ni Naporo namin. Alayak kalay ito. Ardoran so humasahat tabi na ulas sabot ni Naporo. Parjolo Panginoon namin na ditanyang na mangulo siya kami at kahula-hula na dito. Asanggiat marnalong ni Rohan de Batadahuga na sumurungi. Laho mga lehon pasu-pasu na godang mabayin rohamuna kung para ni Naporo namin ang bansay sunang. Akalay hidok na tua-tua sita batua pangsigongan ni Siboro debatado na takas mga lehot tua horas mahamutin ko na nun para ni Naporo namin di Parone saunari pasahaton namin ulos sabot ni Naporo namin alay di ko Naporo dan na makatay doon ihamati ang mokar Namakatai do kami do amatta namatua de bata Jehovah Allah partuara do di partua mo pasahaton namin ma ulas parpudi ulas sabut to pamatanmo naporku takas do humoto kami daladi patoran dalam do kampung do adoran di parsoranmu Victor di halaputi daupung do membuat lapinmu palas pamatanmu. Jangan dong dilaw debata magunak ko. Jangan berhasohotak ko. Tudamang boru nahian. Di halaputi dalam gaupung do. Laho mangalehon ulos sampai dua. Don ulos pangidugi. Ulos perhitian pangiduak tua mata nama tua debata. Asa sitibuan anak tua boruho. Dongammu natakas saur batua nunga di dalam hoya dorang di bodum Naporo saurari batitira Naporo dinakok ni mata nyarion bitaong barheheon pasahaton nalima ulos parpuni tuho jala ulos napatuluhon anggo pahitian di tangyang nabi tua mata nomor tua dewata hupasahat kami penuain ulos saputot tumamatangmu Parhitian di Panginoon doon, asa sabut anak tubuh, sabut baru tubuh, disude paparanmu, di pudianmu Naporo. Kalau Naporo udah sabut mon, Panginoon namin itu amat tanah tuale bapa, koras masa luhut na paparan mon, tuak katik kinaneng ro, di bagasan masiro hatuhat dami na sumurungi. Saat solu, saat tumanahatan. Saat tuai hupa saat tawi ulos parpuri ulos sabut tuhora baru saat masuk pamparan botu banggamiat sauma doho tuha horasa semuri mara siap kami dalam kipas kanyang nabi bagi doa pasuk tuha bantara waktu ada
Bapak, sama. Om gede. Jadi berlaman lah. Lagi ini udah dipasok kita punya waktu tidak mau lima disialang nong perjolo di arah Tuhan Najwa Kesulima Sudoku Tua Palaiku Nambao Tua Kuna Boso Baru ini mantap di pasangan bawah nami seluruh termasuk kami siap tidak kau sikap besar Tuhanmu sudah ulang bergerak ya ini poparan yang coba tolong bang. Ini sorry di basketnya. Enak banget. Rotor hitan not dulu hari kali ini baru mati dulu hari mah, kawan. Hari. Ini mulai lakukan betul-betul ini program kami di nomor 3. Martula dodo holon namasa awai.